Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basobok baliak samo Acil di channel Ibrahim Jambak Bisati, IJB. Salam Ajo, salam Piamani. Untuak dunsanak Ajo di mano pun barado, baiak itu nan di kampuang ataupun nan di rantau, semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, badan sihaik, razaki murah, umua panjang, barsarato amal yang saliah, amal saliah banyak. Karano di akhia zaman ko, dunsanak, lah nampak tando-tando kiamaik ka dakek. Maksiaik di mano-mano, bancano di mano-mano. Jadi, kini ko alangkah baiaknyo kito mamparbanyak amal baiak, amal saleh, amal ibadah yang diridhoi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baiaklah dunsanak Ajo di mano pun barado, seperti biasonyo kito akan bacarito-carito baliak. Carito bukan sekadar carito, tapi pengalaman dari Ajo sendiri, dunsanak. Kini ko Ajo nio bacarito ka dunsanak, carito nan bisa dikacikan, yo agak menyeramkan lah. Yo tergantung, babaliak-baliak ka dunsanak Ajo, babaliak ka mental dunsanak baliak. Kalau mental dunsanak lai kuaik, yo biaso-biaso ajo. Tapi kalau mental lamah, yo menyeramkan, horor, mambuek bulu kuduak kito marindiang, tagak-tagak bulu kuduak kito, dunsanak. Baiak dunsanak, iko carito horor akan kito mulai. Yo, untuang-untuang manakuikkan lah carito e. Namo carito horor lah. Iko carito tajadi kutiko zaman alun barabalun. Mukasuik e ko carito ko tajadi sabalun Ajo Ibra hadir di ateh dunia yang fana ko. Masih dalam perencanaan Ajo baru, dunsanak. Iko kajadian horornyo masih di tampek nan samo, di Surau Jambak. Di Surau Jambak ko banyak bana carito horornyo, sanak. Jadi, pado maso itu, samaso alun ado Ajo, di Surau Jambak tu, dunsanak, masarakaiknyo masih rami gitu. Alun banyak nan marantau lai dak. Maso tu pemuda-pemuda masih banyak nan di kampuang. Urang-urang masih rami dalam nagari. Maso tu inyiak-inyiak Jo, yaitunyo mamak dari ama Jo, mamak dari mandeh Jo, masih iduik. Masih iduik inyiak-inyiak tu, dunsanak. Bisa dikacikan inyiak-inyiak Jo maso itu dalam puncak kejayaan gitu. Jadi, dunsanak Ajo, sobaik Ajo di mano pun barado, di kampuang Ajo rutin diadoan sakali satahun Mauluik Nabi di Surau Jambak tu, dibuek acaranyo nan agak gadang gitu, dibuek acaranyo nan meriah gitu. Diundang urang tukang salawaik dulang, diundang, pokoknyo ado acara mandoanyo gitu, acara mandoa basamo gitu. Pokoknyo acara-acara yang agamis lah gitu. Acara-acara agamis, acara-acara mandoa gitu. Mauluik, ado caramahnyo, beko kan ado acara salawaik dulangnyo gitu. Jadi, dunsanak Ajo, pado maso itu, balungguak-lungguaklah urang gaek-gaek Ajo, istilahnyo ko anduang-anduang Ajo pado maso itu, basamo-samo mamasak di dapua surau. Jadi, ado nan maota-ota. Pokoknyo, namo induak-induak ko ndak, dunsanak, ado je nan ka diota nyo gitu kan. Jadi, dek asiak-asiak ka maota, dunsanak, hari batambah laruik malam juo. Ko hampir tibo di carito nan manyaramkan tadi ko mah. Jadi, dunsanak jo, kutiko nan ka dihidangkan nan lah masak, model gandang, misalkan gandang jawi, gulai cubadak, gulai ayam, samba talua, balado, untuak acara muluik beko malam ko. Kutiko lah masak, jadi urang-urang gaek tu beko malam paliang nyo maansua-ansua mambuek karupuak, manggoreng karupuak, atau manggoreng-goreng saketek tu kan. Jadi, dunsanak jo, sabalun acara puncak tibo, dimulai jam 10, acara puncak jam 10 mulainyo. Itu acara salawat idulangnyo, dunsanak. Jadi, pado maso itu, di sampiang surau jambak ko ado pondok ketek surau kayu. Pondok surau kayu, ado pondok kayu. Pondok ketek lah. Tapi lumayan agak gadang sih, tamuek agak 20 urang lah. Lumayan gadang lah pondok tu, dunsanak. Jadi, maso anduang-anduang tu maota di dalam pondok tu sambia manggoreng-goreng karupuak. Di balakang pondok tu, dunsanak, di balakang pondok surau jambak tu, ado tang aia. Tang aianyo bisa dikacekan laweh lah, jauah ka manyubarang. Itu di tabiannyo tu tumbuah rumpun-rumpun batuang, batuang buluah. Jadi agak seram sinan tu. Di sinan tu sabuik ado gondoruo agaknyo tu, babuak gadang ko, dunsanak. Badan gadang panuah jo bulu. Jadi, sasudah sumbayang magarik capek, anduang-anduang tu baliak ka pondok baliak, dakek dapua. Jadi, kutiko lamak dek maota, maso itu, dunsanak jo, lampu-lampu listrik model kito ko alun masuak lai. Maso Ajo tu yo masih dikacekan ko alun bamasuakan, ado, ado, tapi alun bamasuakan gitu kan. Masih dama togok baru, jadi agak tarang-tarang tangguang gitu kan, nampak-nampak tangguang. Jadi kutiko anduang tu lamak maota kan, di dalam pondok tu ado anduang Ajo, anduang-anduangnyo Ajo, amak-amak gaeknyo Ajo, anduang-anduang dari dunsanak Ajo nan di kampuang tu, dunsanak maota-ota kan. Jadi ado anak dari salah saurang amak ko mamakiak. Dareh tapakiaknyo kan. Iyo mamakiak lah pokoknyo, nah, mungkin ado Ajo praktekan kan. Yo kajang mamakiak, "Amak, amak, tangan a tu, Mak, tangan ni gadang sangaik, Mak," kan. Tu takajuik lah anduang Ajo kan. "Tangan a namo e? Tangan a namo e?" kan. Tu caliak dek anduang Ajo ko, ma tangan tu, indak ado nampak doh. Iyo, baa dak nampak sanak nak, dimasuakan e ka lubang pondok kayu tu, model mintak makan model. Kutiko paja ketek ka mamakiak, anduang Ajo mancaliak, diegang tangan liak tu ndak nampak dek anduang Ajo tu kan. Jadi, dek tigo kali tapakiak kan, dituruik bana dek anduang. "La ilaha illallah, paja ko kiroe," je kan. "Onde itam," je kan, caliak di balakang itam tu ah, je kan. Gadang tangannyo babulu, ditak e ko mah, je kan. Yo, gati Ajo ko babuak gadang babulu kan, urang aluih ko kan, gati Ajo panunggu buluah di balakang pondok tu agaknyo. Kok ditak e malam tu kan. Jadi, anduang Ajo ko malapor lah kabake inyiak Ajo yang sadang duduak-duduak di lua. "Onde Jo," nyo ba-Ajo ka inyiak Ajo tu ah. "Alah mintak nasi lo paja nan tingga di balakang ko ah," caknyo kan. "Sia, jo gadang tangannyo babulu, kalua tangan di pondok tu gaek," kan. Paneh ati inyiak Ajo kan. Kurang aja lah, jaleh urang gaek ko sadang mamasak untuak acara beko malam santa lai kan. Manyeh den turuik e, den turuik dek inyiak Ajo ka balakang pondok kan, dakek nan kalam. "Woi, ang jan mamain-main ang samo urang gaek-urang gaek di siko," je kan. "Kok lai kamuah lamo, kok lai ndak lamo ang tingga di buluah ko, ah, lai elok parangai. Beko ado labiah nasi ko den agiah," kan. Yo ilang tangan tu, dunsanak, sasudah inyiak Ajo basorak tu kan. Ilang tangan tu. Jo badan-badan gadang nan mandok di balakang pondok tu ilang, mungkin mandok ka dalam buluah tu kan, yo takuik jo inyiak tu kan. Jadi, disorak dek inyiak Ajo sakalian. "Awas sakali lai ang buek," je. "Jo buluah-buluah ko den tabang bisuak mah," je kan. "Cari den tampek tingga lain," kan. Iyo, urang dulu ko bagak-bagak dunsanak. Yo, iman tu yo nan kuaik kan. Sabananyo kan nan ditakuik Ubilih tu kan ucapan awak tadi tu, tapi iman nan di dado. Dakek awak jo Tuhan Allah. manjauah bilih tu dari awak. Iman ko dunsanak. Misalnyo mode urang marukiah kan. Kalau urang nan marukiah tu hatinyo kotor, pangananyo kumuah, imannyo kurang, nan dibaco tu ndak akan tabaka bilih tu. Tapi urang nan parukiah tu mambaco ayat suci Al-Quran, hatinyo barasiah, pikirannyo barasiah, imannyo kuek. Jadi, cahayo iman tu lah nan mambuek bacaan Al-Qurannyo tu mambakar ubilih nan ado di tubuah urang nan dirukiah tu. Jadi, ubilih tu takuiknyo keimanan awak kapado Allah, takuiknyo dunsanak. Kok disabuik bana nak, panghulu ubilih tu labiah paham di agamo pado kito lai. Bara lamo e ubilih tu di sarugo dulu kan. Tapi baa dek karano nyo sombong, dicampak nyo dek Allah. Dilaknaik dek Allah sampai hari kiamaik. Dilaknaik sampai kiamaik, sampai masuak ka alam narako. Kalau ibadaiknyo tu labiah lamonyo daripado awak, urang-urang biaso. Tapi ciek kasalahnyo, sombong kapado Allah. Sombong. Jadi, siapo-siapo nan mamakai sifat dari kito, nan mamakai sifaik sombong, antah nama jo bilihnyo. Jadi, jauahanlah sifaik sombong. Nan buliah sombong tu Allah. Karano Allah maha sagala-galanya. Kito sabagai hamba nan lemah ko, ndak ado apo-aponyo doh. Jadi, dunsanak Ajo di mano pun barado, dari carito horor nan tadi tu, kito pun bisa maambiak hikmahnyo gitu. Dari caro inyiak Ajo mahalau urang aluih tadi supayo pai. Jadi, nan nyo pakai tadi tu kekuatan imannyo gitu. Nyo manyabuik payang gitu. Santai manyabuik payang. Karano baa, manuruik Ajo kemungkinan inyiak Ajo ko rajin zikir, jadi zikir tu mangana Allah tu ndak putuih doh kan. Mukasuik Ajo ndak putuih-putuih doh mangingek Allah taruih, Allah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Jadi bacahayolah iman tu kan, bacahayo hati. Cubolah nan mausia tu inyiak nan lain, inyiak nan paham po, sumbayangnyo acok tingga. Mungkin tambah banyak ubilih tu tibo kan, wah, samo jo den nyeh, kan, nah, nan kawan usia. Sa iyo ado ubilih, mausia bilih, kan, tu itu acok bilih dunsanak. Oke, dunsanak Ajo, semoga terhibur dengan carito Ajo ko. Semoga indak receh. Nan jaleh untuak dunsanak-dunsanak terhibur di Ajo ne, gitu kan. Bisa lo dari carito ko kito ambiak ibrah dan hikmahnyo gitu. Carito buliah saram, tapi hati ndak buliah takuik. Oke, dunsanak Ajo, nan di kampuang ataupun nan di rantau, semoga terhibur dari carito-carito Ajo nan tadi. Salam Ajo, salam Piamaneh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.